Интернетехь оппозицин агӀонашка хьежарна меттигера виъ вахархо чехийна ницкъаллин структурийн белхахоша. Царна леррина профилактикан къамел деш яьккхина видео гучуяьлла товбеца беттан 11-чохь ЧП Чечня инстаграмерчу агӀонехь. Видео тӀехь гуш дерг хуьлуш ду Аргунерчу полицин декъехь. Синтем бой, мукъам а балош, видео тӀехь гойтуш ву кортош а охкина, пенаш дӀахӀоттийна меттигера виъ вахархо. Цаьрца къамел деш ду, чохь кегийрхойн гергарнаш а болуш. Кхеторна олу къамел деш ву Аргунерчу полицин ОМВД хьаькам Байсултанов Юсуп. Цунна муха хиъна уьш интернетехь мича хьаьжна, кхетош дац. Аргунера полицин дакъа сих-сиха хьехадо бакъонашларъярхоша Нохчийчохь адамийн бакъонаш талхош хиларца лаьцна дуьйцуш. Иштта «Мемориал» бакъонашларъяран центро бинчу хаамца 2020-чу шарахь марсхьокху беттан 28-чу дийнахь Чечнехь муьлш бу ца хуучу наха лаьцна дӀавигнера меттигера ворхӀ вахархо. Масех кӀирнах тӀаьхьа ницкъ беш латтийнера уьш Аргунерчу полицин декъехь. Кху шарахь оханан беттан 23-чохь «Мемориало» дийцарехь, ницкъаллин структурийн белхахоша Аргунехь лачкъийнера Комсомольская юьртара 26 шо долу вахархо Татаев Акраман. ТӀаьхьо цуьнан нене хаам бинера иза Аргунерчу полицин декъехь ву аьлла. Полисхоша чӀагӀдарехь, царна дуьхьало йина хиллера жимачу стага шегара бехк, гуьнахь а доцуш телефон дӀаяккха гӀерташ. «Мемориало» хьалхо кхайкхам бинера Нохчийчохь адамаш доьза довш хилар сацо юкъаозо еза дуьненан юкъара вовшахтохаралла аьлла. И дӀахьедар дар бахьана дара 2017-чу шарахь йина кхел йоцучу республикехь дуккха а адамаш дайар. Оцу юкъахь хьехош дара Аргунера полицин дакъа.